¿Qué tal, amigos? Yo soy Jargvo y hoy estamos en el Antigravity y vamos a buscar al mejor echando suertes con el balero. Acompáñame a buscar a los mejores baleristas del Antigravity. Hola, yo soy el Kitty y este es mi primer intento con un balero. Yo soy el Kitty y este es mi intento número 532 con el balero. No sabes qué si ya Sigan mejor. al Jargvo, ya mejor sigan al Jargvo, ya, bye.
Ao final é o senhor que disse logro hacer el reto, pero el Jargvo tapo en la grabación. Ok, voy a intentarle. 2, 3. ¡Oh!